Hello sopite ho, amasapen in Kuki Mix Movies Explainer in kahin lemsuh kei uve. King the Land episode 2 explain ana pan kit tau hite. Ipi hile hiche channel a hi nahung lutna amasapen hile, lungset in like, share, subscribe nana kibol dingin kahin temin ahi. Episode 2 hung kipat pat na hin, nungahnu jong a toilet umna a chun ana um nalaijin. Nungahnu in jong Van koma chun hilang hin ve hih beh in aga ti ahile, Van in jong, ipi khohsan tah a nang kahin vet khoh khoh ding ham? Na e a ui ui, anam set set ding toh, ka toilet nasuh ui suh ding hita chu o. Kinon lang gangchel in hung potdoh lojin, ka phone ka nga lel ahi, atipeh tan ahi. Hiche jou chun nungahnu jong a toilet umna a pat na chun ahung potdoh tan. Van in jong avet vet na ahile, ana kimupi sa toh kilou asah in hiche jeh chun, Van in jong, ina kimu kha toh akilou ve atile, Sarang in, kahepoi, itia ikimuto kha hijeh ong, ahin ti tan ahi. Hiche phat na chun Van in jong, iti nei hai ham, khatvei a uicha jong tia neina hou chu nageldoh lou hitam, nasuhmil hitam, ahin ti tan ahi. Sarang in jong agel gel ahile, episode 1 a ana suhjum chu ahin geldoh tan. Hiche phat na chun aman jong, o, hichepa chu nahi ham? Kei numei dang ban neihisah a hitia chu neina sei ham? Ole pugo inte neiti ham? Nang tobang kadei ahile, kanungkam a kikhap cheh chu jeng ahi chu ong, kichih thei jin atin, Van chu ahin housen nalai seh in ahi. Ajeh chu, Sarang hin Van hi koi ahi ahet lou lai ahi. Tuni nikho a dingin vang ngaidam kakithum ding ahin, hiche nikho a dinga chun ngaidam thum hih inge ati tan ahi. Hiche jou hin amani jong hiche lai a pat na chun ahung kikhen lhon tan ahile, Van jong hi asopinu office a chun aga che tan. Asopinu in jong, ahung kile kit lou dinga nache hitalou ong, ipi dinga nahung kile kit ham atile, Van in jong, hiche hotel hi tua pat na ken kapoh ding ahitai, ati tan ahi. Asopinu hin abul a pat na Van ana mu thadan a ahilouleh, in a umsah nom lou chu thil dang jeh hilouva, hiche hotel hi ama chan ding ti hi asopinu hin ana gel dan ahi. Hiti chun Van le asopinu jong office a pat na chun ahung kikhen lhon tan. A personal secretary pa chun, kikhopna a iche angai je, atile, tuni hoimacha a kache lou ding ahi atin, ahin sei tan. Ahin a secretary pa chun, hiche hi chairman pa thilgon ahi, ahin ti phat na chun, upai anei tapon, ama jong hiche lai a che dinga chun ahung kigong tan ahi. Chairman pa hin head manager loppehna kin gon ana nei dan ahi. Hiche jou hin Van jong hiche kin gon nauva chun aga che tan ahile, head manager Go Wan chu ahin koudoh uvin, kipapina thilpeh jong hi ahin neigo tauvin ahi. Sarang in jong Van chu ahin mumu a chun, amit asal lap jengin, acha hichepa hi head manager ham o, kei chun la gamtin in kana househ in, jachat um behseh jenge, hoilang kavet ding hitam, kajachat behseh jenge atin, thilpeh gotna pahcha a chun amai ana sel lele jengin ahi. Akhoh khohna a chun hiche nikho a kipa thilpeh pe dinga hi Sarang hi ana gon u ahi. Ajeh chu ama hin Best Employee of the Year kiti award ho jong ana san ahi jeh a hi ama hi ana gon u ahi. Sarang jong jachat pumpum le kiphalam pumpum a chun thilpeh pe dinga chun aga che tan ahi. Ama jong jachat akisah val jeh a chun Van mai chu ve ngam louvin, aman jong amai ana sel lele in pahcha chu ana pen ahi. Van in jong koi bep seu ham tin, apahcha chu aga hei lele in amai chu aga vetna ahile, ana kinahpi nu Sarang chu ana hikha kit tan ahi. Amasa a ana kimuto hon a chu Van hin, nalim namel jong nei kimusah kit tahih in, ana ti ahin, chuteng le Sarang jong hin henge ana ti khah jeh a chu, ama hin hiche nikho a hin, avel a nei kimusah kit hitam, nei kimusah hih in kati hilou ham atile, Sarang in jong, iba kalo ding ham, amahon eigon jeh uva ikimuto kit ahitai, ana tin ahi. Hiti chun program jong ahung kichai jin, Van jong a office a hin aum tan ahi. Hiche pet laitah hin a personal secretary pa hin Van koma chun hitin asei tan ahi. Tua bana hi Sarang le nangni hin video shooting nabol khom hon ding dan ahi. Ajeh chu ama khu Best Employee of the Year tia jong award ana san ahi jeh a, chairman pan nangni hin video shooting nabol khom hon dinga ahin gon ahi, ati tan ahi. Hiche jouva hin Van in jong a secretary pa koma chun, ahile che tan atile, a secretary pa jong chu achedoh go tan. Ama nungnung chu Sarang in jong aga jui kit le, Van in, iti nang nache pai ham, ikihouna ding aume, ati tan ahi. Hiche phat na chun Sarang jong aum den in, Govan in jong, ken thu kadoh nom tamtah aume, ahin ti tan. Nungahnu koma chun, apolang seh seh a nui hi ken kadei poi. Nalungsung pumpi a nakipa teng le bou, apolanga nasodoh ding, bol thu a maipha vet hi ken kadei lou ahi. Tua pat na nui kiti hi nabol louhel ding ahi, kakoma, ati tan ahi. Sarang in jong, training kabol uva pat na chu, hiche hotel a hi maiso lhaisel a um ding ti hi eina hil u ahi, ati le, Van in jong, hitia chu kamasanga maiso lhaisel nabol thu kit na ahile, nanatohna a pat na nahai ding ahi, atipeh tan ahi. Hiche thu ajah jah a chun, Sarang in jong, kakipah behseh jenge, ken jong kabol nom nahisah ham namasanga hi, ana tin ahi. Hiche jouva hin Van in jong, i ati le, hiche nikho a chu, ui le jonga neina houva, mi lah a hichan geiya chu neina jumso ham, ahin ti tan ahi. Nungahnu Sarang in jong, kei hi numei dang toh neibahsah a ba, na room chabi geija neipeh a, jan khat gei khompi dinga neihin tep ham? Hotel sunga natong maimai hijongleng, hitobang numei chu kahipoi, ahin ti tan ahi. Hiche phat na chun Van jong ahung kinglap jengin, ken nangho tobang imacha ding kati hih beh e, nalim namel jong aina a nakivet khah lou ham? Nachunga hin kalung alut hih beh e, ana tin. Hitia thu ahin sei phat na chun, Sarang in jong, hiche nikho a chun lekha khat eihin peuvin, anung langa humpi lim um sangkhol kia apa khun nape ahi, eiti jeh uva chu, nang kana hisah a, kana lunghan hichu la em, ahin tidoh kit tan ahi. Van in jong, itobang sangkhol kia jouse chu uicha jong tia nahou jeng ding ham, atipeh in, hitia chun Sarang chu ahin house kit tan ahi. Sarang in jong, hiti chu ahi ahile, kei themmo ahi bouve. Hiche nikho a dinga chun kalungthim pumpi in jachatna kanei jin, kalungthim pumpi in nakomin ngaidam kathum e, ati tan ahi. Hiche jou hin amani jong ahung kihethem to lhonin, hiche laiya pat na chun ahung kikhen lhon tan ahi. Hiti hin phat chu ahung che che in, Chairman pa hin achapa Van hi head manager ahung kaidoh tah jeh a chun, loppehna kin gon khat hi ana nei jin, hiche kin a hin Sarang jong staff ho thalheng a chun ana che in ahi. Sarang in jong hiche insung chu aven, alung adong lheh jengin, ajeh chu hitobang mun nom, mun hoi, mun pha chu ana mu khah lou ahi. Ama jong kipah tah a insung agalut na, chomkhat aga din a, adat lele pet laitah hin, golhangpa Van jong chu aga che phei jin, Sarang koma chun adingin, namel nei kimusah kit tahih in, kakom kana jong hung kit tahih in kati hilou ham, atin. Nungahnu Sarang chu imacha seisah man louvin ana dalha paipai tan ahi. Hiche jouva hin Chairman pa, Van pa hin achapa Van koma chun, nalunggel neokhat beh gasei tangem, atile, Van in jong, ipi kasei ding ham, hiti jong hi phathimthim ahile em, ahin ti tan. Ahin asopinu hin, nalunggel neokhat beh gasei in, ahin ti kit phat na chun, Van hi ahung kitom lah in, ahung dingdoh in, phat mantam tah neipeh jeh uvin kakipah e, aga tile, nungahnu Sarang chu ahin mu in, Sarang jong chun hanseuvin golhangpa Van chu ahin ve in ahi. Hiche phat na chun Van in apetpet na chun hiti hin ahin sei tan ahi. Hiche hotel hi alhema kipa hilouva, lungthim pumpi a kipa a mi jouse maiso, hanseu nuiseu, mailhaisel ivetsah theina dingu lampi kahin heidoh ding ahi, ahin ti tan ahi. Hiche phat na chun apa jong akipah behseh jengin, nathusei chu nasei kha lheh e, kahin kineppi lheh e, kahin kisonpi lheh e, ati tan ahi. Hiche jou hin asopinu hin Van koma chun hitin asei kit tan, head manager nahung kaidoh doh in, thupeh nabol pai jenge, tin asopinu chun ahin sei tan ahile, Van in jong, ipi iti ham, ole nei mitthip ham, atipeh tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin, jan khat hi nungahnu Sarang jong chomkhat adongmapa toh hinkho nomtah a man ding ti hi ahin gel tan. Agel bangbang a chun adongmapa hitoh ahung kisuto lhon tan ahi. Ahinlah alunggel lou lam beh a chun, adongmapa hin Sarang chu mun khat na hin ahin pui nan, ahinlah chomcha khat cha jong hinkho mangkhom man lhon louvin, adongmapa loi le gol ho chun adongmapa chu ahin kol uvin, party a dingin ahin kou pai tauvin ahi. Hiche phat na chun Sarang dongmapa chun Sarang chu ama loi le gol ho koma dinga chun apui tan. Hiche nikho hin Sarang in jong adongmapa chu aven, alung adong thim lheh tan ahi. Ajeh chu aloi agol ho hi numei ngen tabang ahi jeh uva chun adongmapa chunga hin alung ahung neo thim tan. Sarang dongmapa hi aloi agol ho toh nomtah a aum phat uva chun adongmanu hi asumil hel tan. Kipah le thanom tah chun aloi agol ho chutoh party abol uvin, Sarang jong alungdon kheh phat na chun thipbeh chan imacha seilouva chun apam langin ana chedoh tan ahi. Hiche jouva hin adongmapan jong Sarang chu adeldoh pai jelin, ipi dinga thipchetna neidalhah ham atile, Sarang in, naloi nagol ho lah a nalhun phat in neihepha tahih e, ati tan ahi. Chomcha khat cha hijongle hinkho nomtah in gamang khom hite kiti a, nangin kei sangin naloi nagol joh nangailu jon, thupi nasa joh e, atipeh tan ahi. Hiche jouva hin aman jong adongmanu Sarang koma chun, ahipoi e, minute 1 minute 2 seh seh hijongle che hitin, chomkhat gatou hitin, ihung doh pai kit ding tai, atipeh in ahi. Hitia chun Sarang in jong adongmapan hitia asei chu agel le ada ding chu anom kit pon. Chomcha khat bou itou ding chu o, atin ache phei lhon tan ahi. Aloi agol ho lah a alhun lhon phat na chun, hoilah koi chomcha khat tou mala chun, Sarang dongmapa hin adongmanu Sarang chu ahet khah lou toh bang jengin, adongmanu sangin gavet dinga chun aloi agol ho joh chu thupi asah toh akilou jeng tan ahi. Hiche chu avet le alung ana behseh in Sarang jong ahung doh in mun khat na hin agading tan ahi. Iga het diu khat chu hiche lai muna hi Sarang hin alunggel ahi mo, ahiloule alungnop mo seh a hi hiche lai muna hi gading ji ahi. Hiche adinna koma hin gollhangpa Van jong hi ahung ding kit in ahi. Gollhangpa Van jong hin akipa louna aum a, ahiloule alungnatna alhasetna aum tengle hiche lai muna hi hung ding ji ahi. Hitichun phat hung che che kit tan. Van le Sarang video shooting bolna ding phat chu ahung hitan ahi. Hiche video shooting hi amaho hotel suhminthanna dinga hi hiche video hi advertise a abol got u dan ana hi. Hiche nikho hin nungahnu Sarang jong hi akilomna thei ding toh ma chun von hi ahin kivon tan. Gollhangpa Van jong hin nungahnu Sarang hi ana vetvetna chun amit aphe tapon, angol ana bang jeng tan ahi. Atil a hibanga amu nom lou, ahiloule akom anaija aum ding jong deilou pa chun mitphe le helin Sarang chu ana ve tan ahi. Sarang in jong Van mai a chun akhut apei le jengin, "Hello sir, ipi nagel tam?" atile, anana a chun ahung kingkhangin, hichea chun Van in jong sei ding ahet mo man a chun, "Hiti chan ipi nahin bol den ham?" atipeh tan ahi. Hitia adin pet lhon laitah a chun Van secretary pa chu ahungin Sarang koma chun, "Aphat chet in nahung lhung e, jingkah pha," ati tan ahi. Hiche nikho a pat a hin nungahnu Sarang hi gollhangpa Van hin alunggu in hoi ana sa pan tan ahi. Hiche jou hin amaho jong video shooting bolna ding lang chu aga lhung tauvin, nungahnu Sarang jong chu hoitah in akisemin mun khat na hin nomtah hin atou tan. Gollhangpa Van hi angah tan ahi. Gollhangpa Van jong nasatah a coat suit ho ima ahin kivon a ahung chu lanu Sarang hin tangpa Van chu vetchim lou tangpa tin alungthim a hin ana seijin, aman jong lunggu in Van chu hoi ana sa lheh tan ahi. Hitia lanu Sarang in tangpa Van chu mitphe le hela avet pet laitah hin tangpa Van in jong lanu kom lang chu smart khet na hin ahin jonin ahung kisuto lhon tan. Lanu Sarang jong tangpa Van akom ahung lhun lhun a hin imacha sei le helin adingdoh leu jeng tan ahi. Ahinlah hiche a hin episode 2 akichai tan. Episode 3 tengle lunggu a hoi akisah atona lhon, ahung kiseidoh ato lhon dem, ahiloule ichan gei ahin pha lhon dem ti hi ihin sei mai thei joh ahitai. Episode 2 a dingin hichan hin akichai tan. Aban episode na ikimuto kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.